ngesabela FM sikule ncwadi nawo sahluko ke sesokuqala ivesi yona eyethoba sikwindawo ethi nicinga ntoni na ngoYehova. Ku profeta apha umprofeti uNahum eprofeta ngokuwa kweNinive. Noyikhumbula ke baphulaphuli besabela FM into ba iNinive ngulamhlaba uyona wangazange afune ukuya kuwo kuyoshumayela. Wathi xa kufuneke baxelela abantu baseNinive ukuba mabaguquke, wangena inqanaweni wabheka eTalashishi. Bazalwane bethu abazintanda, so ke kuprofetwa ke apha ngokuwa kweNinive baphulaphuli besabela FM ngokutshatyalaliswa kwayo. Bazalwane bam abazintanda, eyona nto ke engamandla ngelixesha uSirayeli unyolwe elihlweni, xebe indlu kaJuda inyolwe elihlweni sesisizwe. Waza ke uThixo wathi akazusuzugqitha esisizwe engakhange asohlwaye ngokhathaza lendlu kaJuda. Baphulaphuli besabela FM, nicinga ntoni na ngoYehova? Uthi ke lo mbhali xa ethetha kakuhle le question ethi lena kutheni le nto nimjongela phantsi uThixo nobuthixo bakhe? Baphulaphuli besabela FM, ngamanye amazwi ababantu baseNinive, they behave and conduct themselves as if akekho uThixo ophilayo nolawulayo. Bazalwane bam abazintanda, ile nto ke lo mbhali esiza nelilizwi, nicinga ntoni na ngoYehova? Baphulaphuli besabela FM, aba bantu baseNinive baphulaphuli benza izinto abazithandayo ngexesha abathanda ngalo, abanzi intando kaThixo nemiyalelo yakhe. Bazalwane bam abazintanda, nicinga ntoni na ngoYehova? Ewe, xa sinongena kule vesi baphulaphuli besabela FM, ithi le vesi baphulaphuli besabela FM, abantu bayakwazi ukucinga into yokokuba uThixo sisidodo. Bazalwane bam abazintanda, kwaye abantu bayakwazi ucinga into yoba uThixo akayondoda ekwazi ukulwa emfazweni. Bazalwane bam abazintanda, abantu bayakwazi ukucinga into yokokuba uThixo udisabled. Baphulaphuli besabela FM, ivani amazwi kaNahum xa isithi nicinga ntoni na ngoYehova, kuba abantu bayakwazi ukuba bacinga into yokokuba uThixo unendlebe kodwa akeva. Baphulaphuli besabela FM, ewe, abantu bayakwazi ukuthi ekhona uThixo, bazenzele owabo uThixo, bambumbe ngodongwe kwaye bamenze afaneleke. Baphulaphuli besabela FM, bamnqule uThixo. Into menza kube lula ukunqula uThixo is because ozenzele ngezakho izandla, kungenxa yento yokuba uyafana nawe lo Thixo ozenzele yena. Akana hayi xa usenza kakubi, akanayo hayi, kwaye akana ewe. Baphulaphuli besabela FM, wenza le nto uyithandayo ngexesha othanda ngalo. Bazalwane bam abazintanda, bulumko sisondela kuni nganamhlanje ngelizwi elithi nicinga ntoni na ngoYehova. Wake wabunjwa uThixo ngamaFilisti. Baphulaphuli besabela FM, bathe bamthi igama, bambumba uThixo wabo, bambeka endlini. Baphulaphuli besabela FM,
FM. Ewe xa belwa noSirayeli bathemba ikeya kaThixo. Baphulaphuli beSabela FM bathatha ke ngoku ngoba ikeya kaThixo represented the presence of God among his people. Bathatha ikeya kaThixo bayithimba amaFilisti agoduka nayo emveni koba oyise uSirayeli. Zathi ezindaba xa zifika kumprofeti kusithiwa ikeya kaThixo ithinjiwe. Uthi umbhali zange awe ngexesha kusithiwa oonyana bakho bawile emfazweni bobabini. Ewe kodwa kuthe xa kusithiwa neikeya ithinjiwe wawa waphuma umphefumlo umprofeti kaThixo kuba esazi into yokokuba singayintoni isizwe singenayo uThixo phakathi kwaso, because ikeya kaThixo represented the presence of God. And when the enemy fought and conquered abantwana bakaThixo bacinga into yokokuba mabenze intlonti yokuthatha ikeya kaThixo, and they decided ke uba bathutha ikeya kaThixo. They never stood and celebrated their victory yokoyisa uSirayeli, kodwa baye benza nento engaphaya bamnyola uThixo lihlweni bathatha ikeya bagoduka nayo. Uthi umbhali yathathwa ikeya yasiwa kule ndlu kukhona isithixo esibunjiwe ngezandla zomntu. Baphulaphuli beSabela FM kwalalwa xa kusayo ekuseni kwavuka isitatyu siwile, ewe sephuke ingalo. Baphulaphuli beSabela FM ngoba abantu bayayibundukunya into noba ayilungi bayenze ilunge. Baphulaphuli beSabela FM bazama into yoba babuyisele esi sandla siwileyo sikadakmo. Baphulaphuli beSabela FM baphinde bayimise sistatyu kuba kaloku singuThixo wamaFilisti. Baphulaphuli beSabela FM kwaphinde kwalalwa xa kuvuka ekuseni kwavuka inhloko yalo Thixo wabo iqhekekile yahlukela umzimba wesistatyu. Inhloko ivale emnyango. Xa bevula umnyango konyanzela into yoba mabawuphushe ngoba esistatyu siqinile siyinsimbi somelele sivale umnyango. Baphulaphuli beSabela FM bathi ke xa bebona into yokokuba abakwazi ukuhlala nekeya kaThixo, uthi umbhali zibopheni imazi ezingazange zibotshelwe niziyeke baphulaphuli uba zithe zanxaxa endleleni zenazi into yokokuba ebengekho uThixo kule nto, kodwa uba zithe zahamba ngqongomendo zabheke ebheshemeshe zenazi into yokokuba nibethwa nguThixo ayingomashwa nje la anahlelayo. Uthi umbhali zabothwa ezimasi zenkomo. Baphulaphuli beSabela FM zishiya amathole ngasemva zihamba zinxakama ngomendo zabheka ebheshemeshe. Bayiqonda into yokokuba babethwa nguThixo. Nicinga ntoni na ngoThixo? Nicinga uThixo ingalo kaThixo namandla ivika ivuxhaba. Baphulaphuli beSabela FM unamandla uThixo, uyasibuyekezela kwiintshaba zethu, uyasilwela imfazo zethu. Akwazeli uThixo akalali, ugcina abantwana bakhe, uyakhathala uThixo. Nicinga ntoni ngoThixo? Nicinga uThixo uyalala, akalali uThixo. Abenzi bobubi ubayeka ngabomo okokuba ngamanye amaxesha baphumelele, kodwa kogqibela uThixo. Baphulaphuli kuqala uThixo, ugqibela yena. uThixo ngu-Alpha, uThixo ngu-Omega. Zaniyiqonde loo nto. Lungangathi utshaba lake lathi utshaba xa luleqa uSirayeli wazuthulile amahashi amayiphutha esukela uSirayeli ekhokhelwa nguMozisi. Wathi uMozisi misani nilibone musani ukoyika usindiso uYehova azakulenza namhla. Lama yiphutha niwabonayo esengxamile eqhuqa amahashi esiza ukuzothimba abantwana bakhululwa nguThixo bezoma endleleni yecebo likaThixo. Wama uMoses wathi anuzuphinde niwabone. Angena lwandle olomileyo. Athi xa iphakathi nolwandle uThixo wawabuyisa amanzi afele elwandle ngokomlomo kaMoses. Wayithe lamaSirayeli lamayiphutho niwabonayo nizuphinde niwabone. Nicinga ntoni na ngoYehova? Uba
usemadabini uzokulwela uThixo. Wena yima nje endaweni yokuma, indawo yokuma nguKristu, indawo yokuma inyaniso. Gcina nje wena ilizwi likaThixo, uzokulwela uThixo, uzokulwela uThixo. Waphulaphuli beSabela FM, nicinga ntoni na ngoYehova? Nicinga ntoni na ngoYehova? Ndithanda indlela uPetros awayicinga ngayo ngoYesu. Wathi xa ebona umuntu ohamba phezu kwamanzi bebusuku becinga into yoba ngumsholoki. Wathi uPetros asakumexamine into yokokuba nguKristu. Wathi uba nguwe Nkosi, ndicela nami ukwenza le nto oyenzayo, oba ndihambe phezu kwamanzi. Baphulaphuli beSabela FM, akamlimitha uThixo uPetros, kodwa wathi uPetros izinto zingenokwenzeka kubantu zinokwenzeka kuThixo. Wathi uba nguwe nami ndiphe amandla okuhamba phezu kwamanzi, indalo ilulame. Wenje njalo uPetros ukuhamba phezu kwamanzi, uthi umphani wehle ebhowuthini. Baphulaphuli beSabela FM, ewe nicinga ntoni na ngoYehova? Nicinga ntoni na ngoYehova? Baphulaphuli beSabela FM, nicinga ntoni ngoYehova? Ewe kusuka uMarta noMaria, ewe emveni koba bebhuya uLazaro, kuba ngasa icondition kaLazaro iya-deteriorate, uLazaro uyagula. Baphulaphuli beSabela FM bathi apha ekubhidekeni bacinga into yokokuba kanene uLazaro wazana noYesu. Bathumela imessage. Ewe xa beva into yoba uYesu akakudanga, bathi xa bacinga ngoYesu. Baphulaphuli beSabela FM, uMarta noMaria bathumela imessage. uLazaro umhlobo wakho uyagula kwaye ugulela ukufa. Khawuleza uze eBhetheni uzokunceda imeko kaLazaro. Ucinga ntoni na wena ngoYehova? Ewe labafazi ababini uMarta noMaria baxakekile emoyeni wabo, kodwa exakekeni kwabo bambona uYesu eyisolution. Bambona uYesu exakekeni kwabo, babona uYesu eyimpendulo yemithandazo yabo. Baphulaphuli beSabela FM, nicinga ntoni na wena? Nicinga ntoni na nina ngoYehova? Wasuka uYesu wadileya, walala obunye ubusuku, walala obunye, wangcwatywa uLazaro, ngoba umthetho wamayuda wakusweleka ekuseni, ungcwatywa kwangaloo mini. Baphulaphuli beSabela FM, wafika uYesu sekuntsukune uLazaro ebhubhile. Ewe xa isiza uYesu bathi abantu angathini ukumthanda kangaka uLazaro amyeke afe. Batsho njalo abantu. uYesu ke xa ingena esixekweni, xa ingena kulo Lazaro, ukonfrontwa yichaos ayenziwa ngabantu xa besiva into yokokuba uYesu uye wafika eBhetheni. Baphulaphuli bathi abantu angathini ukumyeka ukuba uLazaro makafe kanti uyamthanda. Baphulaphuli beSabela FM, uYesu wahlatywa ngaloo mazwi kuba eyona nto eyenza into yoba uYesu ahlabeke into yoba aba bantu bacinga ntoni ngoYehova. Wathi kuMarta, ewe nimbekephi? Kuba emveni kwengxoxo ethi niyayazi into yokokuba uLazaro uzokuvuka. Abakhalezisa abafazi bathi kuye uMarta noMaria, siyayiqonda loo nto ukuba eluvukweni lukhona uvuko, kodwa naye uLazaro uzokuvuka. Baphulaphuli beSabela FM, wasuka uYesu wakhomba kuye wathi, aniyazi into yokokuba mna ndiluvuko, mna ndibubomi, mna ndiyindlela. Ewe baphulaphuli beSabela FM, okholwayo namhlanje akasayi kugwetywa, izono zakho zoxolelwa. Ewe nicinga ntoni ngoYehova? Nicinga into yoba uYehova ukhohlakele? Hayi, akakhohlakalanga uYehova. Noba ungafundi i-Old Testament uve ngoYehova obulalayo, uyabona into yokokuba bekufanele abulale. Kwaye into ebeyenza uYehova kwi-Old Testament ebebulala i-30,000 ashiye i-20,000. Bekuba khona amasalela xa uYehova ebesenza i-punishment
ngexesha lakudala baphulaphuli beSabela FM asinothi ke ukhohlakele kuba isizwe besikwazi ukumnyola ehlweni siphathe uThixo ongunopopi phambi koYehova sime sisizwe ngaba ngelamhla uGoliath esithi kungaba kungezinjana phambi kwami lento uSirayeli ndidele kangaka nje wabuYehova emise inkwankwane nguDavide edelekileyo ngesiqu ngoba uThixo wenza izinto ezingaqhelekanga ngabantu abadelekileyo ngoba uThixo unendlela ezingaziwayo kule ndawo ubumlindele kuyo uThixo asikwathi igqiki kwelinye icala baphulaphuli beSabela FM ngundlela zaziwa zigqitywa gxebe ngundlela zigqitywa uThixo nicinga ntoni na ngoYehova kusana kwenzeka into kokuba uSathana ulibophe waligqiba elakhiyeleke kodwa uzwazi into kokuba uThixo will always make a way out baphulaphuli beSabela FM socinga ukuthi uThixo umfake etotini ethi akanamandla baphulaphuli beSabela FM xa ifika ke kulo Lazarus Yesu wangena nje kulo debate wafe wathi uPulazaro wathi Lazarus phuma waphuma nguLazaro ndoyika into kokuba wayengathanga Lazaro kuba uba wayithe phuma engcwabeni wonke umuntu wayefile wazothi asakuve lo lizwi avuke ekufeni kodwa wancede uYesu ngelithi namhlanje andizange zovusa bonke abantu isayimini nje yokudemonstrate into kokuba ukufa dinamandla phezu kwakho baphulaphuli beSabela FM wabiza uLazaro into yoba makaphume engcwabeni waphuma engcwabeni nicinga ntoni na ngoYehova baphulaphuli beSabela FM nicinga ntoni na ngoYehova uYobhi uthe xa isiva amathumba oElifazi abahlobo bakhe befikile kuYobhi bathi Yobhi cengana noThixo imeko yakho ayinhlanga baphulaphuli beSabela FM wasuka wanekhatha uYobhi ngelithi andidingi negqwetha bekani uThixo apha ndixoxa indaba yami phambi koThixo baphulaphuli beSabela FM kuchapter 33 or 36 kaYobhi uThixo uvele sithi yima ngenyawo Yobhi uphinqa amanqe akho njengomfo ukwenzela into abantu ndikwazise kube khona iiquestions endikubuza zona undiphendule mhlawumbi ucima Yobhi ngelixesha ubufelwa yimfuyo bendingekho ngelixesha ubufelwa ngabantwana bendingekho ngelixesha utshaba beluthimba iinkamela zakho bendingekho nangelixesha ubusifa ngamathumba bendingekho ngelixesha umtshato wakho uqhekeke edithi inkosikazi mlahla uThixo ucima Yobhi bendingekho yima ke njengomfo ndikubuze kwenzela into yoba ndikwazi xa ucinga ntoni ngam baphulaphuli beSabela FM ubuphi ngelixesha bendiseka ihlabathi Yobhi ubuphi ngelixesha bendisithi phumalanga tshona nyanga ubuphi Yobhi ngelixesha bendikhupha umyalelo okokuba amanzi olwandle makangagqithi kule ndawo nanamhlanje amanzi akagqithi uYobhi wawangamadolo baphulaphuli beSabela FM wathi bendicinga njengomntwana bendingazi into yoba kanti unguThixo owazi konke baphulaphuli beSabela FM kwaye unako ukwenza konke intlungu yakho mayingabubhudisi baphulaphuli beSabela FM andiyideli intlungu yakho mphulaphuli uva kabuhlungu imeko kuyo noba ungeyibalisa andino-relate nayo kuba ayizange indehlele kodwa ndizothi kuwe uzungacingi into yokokuba ilihlo likaThixo alikuboni uzungacingi into yokokuba uThixo kanokulwela uzungacingi into yokuba uThixo kanokuphilisa baphulaphuli beSabela FM bayakhala abantwana bakaThixo akusekho nomprofeti na eGiligali lento izifo zethu ziyonyangwa ngaphesheya nje usakhona uThixo kwesi sizwe samampondomise usakhona uThixo kweli lizwe loMzantsi Afrika usakhona uThixo kweli hlabathi sanuhamba niyokhangela uThixo usakhona uThixo baphulaphuli beSabela FM nicinga ntoni na xa nihlelwa ngamashwa mzomzantsi Afrika amashwa
phezu kwamashwa, amashwa phezu kwamashwa, nide nicinga into okokuba uThixo akekho. Xa unofunda ii-headlines ungacinga lilizwe nje eliziphilela kwi-island, umntu wenza into ayithandayo ngexesha athanda ngalo. Uva abanye besithi sarhwaphiliza imali, asabanjwa. Uva abanye besithi sabulala abantu, asabanjwa. SingoThixo basemhlabeni kwaye sinegunya lokubulala negunya lokushiya uphila. Baphulaphuli beSabela FM, uthi ucinga into okokuba uThixo akekho. Yeyi, uThixo uyivule okwethutyana lo mkohlakalo, uyivumele okwethutyana uThixo. uThixo uselulawuleni, uThixo usetroneni yakhe, uThixo uyalawula. Baphulaphuli beSabela FM, ngexesha elifanelekileyo uthi umbhali uzobugweba ububi. Bawugwetya ububi baseNiniva, yatshatyalaliswa iNiniva. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo akabuyeki nje ubugqwetha, kodwa uThixo uyabohlwaya. Baphulaphuli beSabela FM, ububi bonke esibucingayo ikhona imini uThixo azoma athi ngoku anqande ngoku. Ame uThixo. Ikhona imini. Baphulaphuli beSabela FM, ikhona imini owangena ngayo enhluphekweni. Ikhona imini uThixo azokukhupha ngayo. Ikhona imini uThixo azokugwebela kwiintshaba zakho. Ikhona imini kwabo abakuthiyayo nabakucekisayo. Ikhona imini uThixo ava imithandazo ayiphendule. Ikhona imini. Ngibambelela nje kule ndawo ukuba bazalwane bami bazintando. Ikhona imini uThixo azakuthethelela ngayo. Baphulaphuli beSabela FM, ndicela niyiqonde loo nto. Jonga uThixo, nicinga ntoni na ngoYehova? Jonga uThixo into wayenza kwi-Old Testament waphinde wayenza. uSawule waba ngukumkani wokuqala kwaSirayeli, wenza ububi phambi koThixo. uThixo wamshiya esasesihloleni wakwayo anointa uDavide ekhona ukumkani uSawule. Baphulaphuli beSabela FM, kwa-anointa uDavide, kodwa uDavide wathi sele anointiwe akanikezwa ngoko nangoko into yoba makangene, kwalinda ithuba lokokuba kuwe ukumkani uSawule. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo njalo ngexesha lokuzalwa kukaYesu kwathi ekhona uHerode enguphethe elawula. Baphulaphuli, kwafika izazi ezithi sibone inkwenkwezi, uphukumkani ozeleyo. Wenje njalo uThixo, athe khona umntu amisele umntu uThixo, amanyulileyo namalathileyo. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo uyakwazi ukwenza loo nto. Thula uThixo uThixo uyakwazi ukureplace umntu ekhona, afake umntu uThixo afuna into yoba makangene. Ngamanye amaxesha uThixo ukhetha kwizicaka zakhe. Ewe baphulaphuli beSabela FM, uba niyiqondile into endiyithethayo, uModekhayi noHamani. uModekhayi uhlele esangweni, uHamani ulwa nento ethi ndiyi-prime minister, ndima phambi kokumkani. Le ndoda ehlele esangweni ayindiniki imbeko efana nekakumkani. Xa isithi uModekhayi, hayi Hamani oyideserve wena imbeko yokuguqelwa, siguqela umntu omnye apha, ukumkani yedwa. Wasuka uHamani wangenwa likratshi ngumona nayintliziyo emdaka. Baphulaphuli beSabela FM, xa ingena intliziyo emdaka kanti uThixo uhamba ngaphambili, nicinga ntoni na ngoYehova? Baphulaphuli beSabela FM, kuthani le nto nicinga uba uThixo akahambi ngaphambili eyolungisa indlela neengxaki zenu? uThixo namhlanje sizothi kuni uhamba ngaphambili, engehamba ngaphambili nje uza nesisombululo seengxaki zakho. uThixo uthe namhlanje bengomso beyizolo. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo njalo wahamba ngaphambili. uThixo akalali ukumkani, wathi ukumkani ekubhorekeni kwakhe ebusuku wathi khanizeni nelibrary niyibeke apha, thathani iincwadi ezibalulekileyo apha ebukumkanini nizibeke apha. Xa
efunda kwezi ncwadi wafika kuthiwa kukhona indoda eyasindisa ukumkani. Zange loo ndoda iwongwe, yasindisa ubomi bukayise ukumkani ngelo xesha. Ewe, wabuza uba ngubani le ndoda, wafika kubhaliwe ukumkani oba le ndoda nguModekhayi. Baphulaphuli beSabela FM, wathula ukumkani ngoba uThixo uhamba ngaphambili. Ekuseni yamala esangweni enguHamani, yathi qubutha kuModekhayi. Wathi uModekhayi, unothe, andizuqubutha kuwe ini inkosi yam. Wangena umvulela isango, wangena ngaphakathi, wabheka ebhothwe. Xa ifika kukumkani wathi, kumkani, kukhona indoda engahloniphiyo apha esixekweni sakho. Wathi ukhona indoda engahloniphiyo apha esixekweni sakho, apha kubantu bakho. Le ndoda ayazi protocol kuba ndi-second in charge webaphulaphuli. Le ndoda ayazi protocol. Wathi ukumkani, khawume kancinci Hamani ngeengxaki zakho. Nathi into ebalulekileyo, khandilale kobusuku sisuka kubo. Kuye kwenzeka into engumnqe. Ndithe xa ndifunda incwadi ndafika kusithiwa kukhona umuntu oke wenza kakuhle and zange simhonorishe. Walungisa ukuhlala uHamani ecinga uba nguye baphulaphuli, ecinga uba nguye. Wabuza ukumkani into yoba wena xa unowonga le ndoda ungathini Hamani? Wathi kumkani, ndingakhupha umkhosi wakho ndiparade kube khona indoda ebambe ihashe lakho. Le ndoda ethe yenza kakuhle ayanconywa ikhwele kweli hashe lakho. Ijikeleziswe le ndoda isixeko sonke. Lo rhuqa ihashi athetha amazwi athi, wenjenje ukumkani kumntu owenza kakuhle. Wathi ukumkani, is that all? Wathi uHamani, ewe, that is the honor a person deserves. Okokuba aparade esixekweni kudisplaywe into okokuba the army and all what ubukumkani stands for bume phambi kwalo mntu, kube khona imbongi embongayo. Uthi ke ukumkani, njalo ke khaleza ubophi ihashi, kugijima iflag emhlophe, uhambe phambi kwelo hashi, elo hashi lizoqatyelwa yilaa ndoda ongayiboneli into enguModekhayi eyisecurity ehlele esangweni. Ewe, loo ndoda yenza kakuhle, iloyal ebukumkanini kwaye ithembakele, yabunceda ukumkani wasinda. Baphulaphuli, wazigwaza ngowakho umkhonto uHamani. Ewe, sithi kuni namhlanje, baphulaphuli, nicinga ntoni na ngoyena? uYehova uhamba ngaphambili. And yekeni lento yohamba kwezi ndawo enihamba kuzo. Nkosi yami, uYehova unamandla onke. Izinto ezingena kwenzeka kubantu zenzeka kuThixo. Izinto uThixo zivalileyo azinovulwa mntu. Noba ungagalela ii-thousands nee-millions, xa uThixo eyivalile into aynovulwa mntu. Yekani abathixo nibakhonzayo enizenzele ngezeni izandla neyeni minqweno, kodwa nikhonza uThixo yedwa. Ewe, uthi uYesu, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Siza kuni baphulaphuli ngokuhlwa ngale mini namhlanje sisithi kuni, uThixo uxolo makanincede, anibonise, anivula amehlo, nazi into okokuba mnye umlamleli phakathi komntu noThixo ngumntu
uKristu uYesu kwaye ningasuki kuzixesha lokulingwa ixesha lezikhilelo lithi kuzixesha elinzima lokulingwa yewethu usazothintwa netheology kuthintwa ikhathikizim izinto esikhule ngazo iABC zasecaweni sizoguqulwa ngabantu abakhulu ukwenzela into yoba bamilisela uba nithena libona isikizi limenda wena ngcwele olesayo makaqike ayazi into yokokuba kusondela ixesha lokokuba elihlabathi libheke kupheleni kuzixesha ngoku lokuguqulwa kwezinto uzoba nguhayi uhayi abe nguewe kuzoguqulwa ngoku izinto omdala omncinci uzobetha omdala baphulaphuli beSabelo FM nobona izinto ezingaqhelekanga kodwa xa kunjalo uthi umbhali nicinga ntoni na ngoYehova. Yes.